Loyalam E-PAO tabi bakutima po hitram susmitana namitangi pao pizari ahan bida the headline. Kotu amasung ITLF ki mathakta su moto Kapnaba Dist.Da wakat kray. Kokomigi team phugani haina lakiba amadi lauriba sing aduna karigi miyamgi mamangda thoptuna faminaduna wari sanana bahona driba karigino haina CCS ki ena kondorakli. Ukhrul district ta makhata na Nongmei Kapnaba gi thawong kaya leptana chathari. Pau sandona pijari. Kotu amasung ITLF ki mathakta su moto Kapnaba Dist.Da wakat kray. Kanglup ki irang mayonariba state asida kotu amasung ITLF na communal gi oiba thawong kaya chathariba asiga mari lenana transgender activist Malem Thongam na hariba loop ani asigi mathakta sumoto cognizance Kapnaba Supreme Court ke Chief Justice ta Bechirol pisinduna wakat kre hari Cycling for Manipur Peace ki khongchirama gamari lenana Malem Thongam hokiba chahi lisingani kunmanga gi October anida Delhi Kutub Minar de gi lebak asigi tongan state manga fauduna Manipur tamna santi gi paujel puduna lakpagi lambida sahi adumaki December 13 kotu gi maiketigi Kangpopi district fauduna Imphal da chatpa yaroi haina athingba thamlakhiba amasung Manipur gi district 13 mak shenba thungna chakadaba solo peace right amagi matang da su ITLF ki maiketigi Chuchampur lansilaktuna peace awareness chathaba yaroi haina athingba pikiba adugi matangda marine da state government ki authorities singi maiketigi thabak thoram amata lokhattabana maram araga ngasi Supreme Court ki Chief Justice ta wakat wacharol adu pisangkhibani ningsing biyabadi chaliba chahi asigi February 19 dasu Manipur High Court ke Chief Justice ta Bechirol pisinuna kotu gi mathakta sumoto cognizance Kapnaba taksen balai khrabani ngasi gi Supreme Court ki khungchat aduda Delhi Maitai Coordinating Committee gi luchingba singsu yaukhi hari Kokomina changsilapa khongjang singda Committee of Civil Societies kanglai pakna mapung phana sagut kani hari Hauzi lamdam asigi miyamna maikai khangnana ngauchetnaraba hiram kudimakta awatpa akaiba asokpana thallaba phibam asida leiriba lengak asina masagi thodang thoram matik thokna tawba ngamnaba miyamgi oiba pressure ama piba chumbra haiduna khanduna kokomina changsilakiba khongjang kudimakta Committee of Civil Society kanglaipak CCS kena sogatuna lakli kokomina changsilapa khongjang gi saruk ama oina haukiba thangza April 15 da lengakta miyamgi wahang khongchat haina mingthonba Imphal East, Imphal West ki akobida lariba apunba club amadi marapaibi kayana saruk yaduna wahang tarit yawa memorandum puduna lengaka hakthenna natraga nakoinena hangbagi khongchadama bapung phana pangthoki khongchada sibu tugai na bahonaba miyoi khutpu amana Imphal East amadi Imphal West ki mafam singda makoigi mi sing thadoktuna YouTube Facebook page kharagi influencer singa lotuna duna khongchada sibu saruk yaba lakpa micham miyambu saruk yahandaba amadi achauba khudong thiba thonaba kana honakiba manba thawong amagi saru amoina aranba pau sandotuna miyamarakta charangnaba kaya thogan ki bagalonana tanja aduda samu makhongda leramba kokomigi component body ama oina leriba desamgi hanagi president mayangbam somojit maitebu faduna furaga kaithelda atanana hapki honakiba thawong adubu khwaidigi laibak thiba thodok asibu awangba thakta CCS ki maikedi nuaitaba phangdorakli me ahomja miyamgi mifam pangthoklagani haina kokomina phangdorakli Miyamgi achoba khongchat amagal lonina wahang taret hankibagi matangda Manipur gi Home Minister na tahadana pirakheba pakhum adu matik chaba pakhum oina laude haina kokomi gi convener YK3 na phangdokrai ngasi lamfel de leba kokomi gi office ta pangtokpa pawgi mifam amada mahana hai lenga ki oiba chaba firep ama atuba matamda miyamda khangan gadabani lenga na pirakhliba pakhum aduda miyamgi pukningda kari phawbagi habagi matangda khananina ba me humda miyamgi mifam ama pangthoklagani mifam aduda lenga na pirakhliba pakhunga mari lenana miyamgi kari firep lawgadage haibadusu kupna khanagani wari sanabagi matangda lengana kokomida chebau pirakhibagi matangda miyamgi mifam asina khananinaраga wari sanaba natraga sanadabagi warep lawgani haina phondokhi kanglup ki irang thorakpa chahi ahum mapung pharakpaga mari lenana me ahum da pangthokodoriba miyamgi mifam asida akhang ahi kaya su saru yagani state asigi tongan ba district kaya dasu mifam pangthonaba sem sare haiki Desamgi hanage president Somojit Putamtina Fuduna criminal gi thabak chathakiba singi mathakta CM amadi Home Minister na miyang changbidona action lobiu haina sumati sokrak pamna phangdorakli
Haukiba April Komangada Kokomigi Midiang Makada Senkiba Manipur Miyamna Wahang Tarit Sarkar da Hangba Wahang Kongchat Aduda Kwaramban Imakaitalda Numit Aduda Kongjangloy Ama Oina Saru Yariba Desamgi Hanagi President Bayang Somojitpu Atamnana Pesa Chare Habigi Maral Ama Pisilaga Hana Pre-plan Tobugi Mong that Nupi Amana Sagan Paiduna Chingtoklaga Masamak Yauna Hanaba Taukiba Thong Amadi Desamgi Tomi Nupi Macha Singda Masam Poiduna Nupa Nupi Kaktana Daughter Dokiba Thong Adabu All Manipur Student Organization AMSGO na yamna kana kandem tawi Lena President Somojit Putam Tina Fuduna criminal gi thabak chathaki basingi mathakta Chief Minister amati Home Minister gi meeting changduna ain gi bathabak lokhat piyu haina organization asigi General Secretary Sumati Sograpamna khuriek piduna thadorok pacholamana hari Kongjang Handokhrei Europe pangan tabina hokiba tang kun manga lisingani kuntaruk numit asida kokomina sinuna miyamgi oiba mass rally ama Imphal manung da chatkiba rally aduda supporter ama oina yaukiba mayengbam Somojit apokpa mayengbam present pangan tabi hariba miyoi asibu lebak ningba saba miyoi kharana ima kaithal manung da Somojit pu hadabo hona ramba thodok aduda chenari ba miyoi sing lebak miyam khangna sengdokadabani amasung logi oiba dandi pigadabani haiduna Europe pangan tabi YOP na taksinulak Taki Amasung Kokomigi Maike Degi Kari Asaba Aranba Lakibagi Haduna Europe Pangantabina Indo Burma Sugnu Road Batam Kaktana Tingzin Bagi Kongjang Adu Kokomi Amadi Masiga Mari Lenaba Singna Yasinaba Amadi Lebak Miyam Kangna Singdorak Naba Tamkibawa Pam Singadu Europe Pangantabigi Mihut Singa Puna Paminaduna Tazaba Pirak Padagi Lambi Tingbagi Kongjang Adu Handokibani Makatana Haribawa Pam Singa Si Tabakoina Miyam Mangda Maraibak Ningba Saba Miyoshing Aduna Tawai Wawai Dabasa Aduna Singdoraktaba Taragadi Europe Pangantabina Makatana Achoba Kongjang Changsilakani Haina YOP gi President Larenjam Somokantana Fundorakli Ukhrul District-Da Law and Order gi Pibam Laksinaba AR gi Kalam Mapan Thajingadouri Manipur da Nongna Tangdulai Tadaba Pibam Orapaga Lunena Missy Mina Thorapadagi Union Home Secretary Govin Mohana State Asida Oriba Security ki Batangda Review Meeting Ama Pangtoktona Kupna Khananina Krai In Kumjali Singani Kolomdagi Me Homdagi Hongna Kanglup ki Irang Thorakhrabrai State Asida Mathok Toramba Central Armed Police Force CAPF ki Personal Lisingni Panga Chonga Rom West Bengal gi Election da Season na Kiba Amasung Kukiga Nagaga Nongna Kuthokna Rapagi Matangda Mifam Aduda Kupna Khananina ki Haina Lenga ki Senior Official Amana Fundorakli Kumjali Singani Kolomdagi Hona State Asida Assam Rifles Nauna Central Security Force Listing Contractor Rom Nauna Thazilakibani Video Conferencing ki Kuthang da Pangtokiba Mifam Aduda Intelligence Bureau ki Director Tapan Deka Assam Rifles ki Lieutenant General Vikas Lakhera Director General Military Operation Lieutenant General Avizit S. Pandakar Lonena State Amadi Central Government ki Makok Thongba Luchingba Singsu Saruyaki Masa Maming Taktok Taba Official Amana Hindu Pau Chedap Hongdokibagi Matung Ina Haukiba February Tarita Naga Singna Namna Kundaba Ukhrul District-Da Kanglup ki Irang Thorak Khraba Matungda Assam Rifles ki Ehenba Kalam Mapan State Asida Thajingadouri Hari Manipur Assembly da NRC ki resolution Lona Bohona Bada Chen Kiba Congress Miyam ki Mayukta Labour Party ni Haina BJP na Fundorakli Manipur Assembly the National Register of Citizens NRC Thamnaba gi damakta warep launa bohona rakpada Congress ki MLA manga makchen kibani Congress Party asi miyang gi mayokta leiba kangbuni aduga leba nukshiba saduna BJP bulan ohna bohonari ngasi Imphal gi thambang saling da pangthoke pau mi singa unaba amada BJP Manipur Pradesh ki General Secretary Pangambam Premanandana wafam asi phongdokibani Mahakna makatara duna hai Congress ki BP ni haiba misak amana ngarang pong mi singda wafam kaya phongdoktuna miyam da BJP bulana uhana bohona ribasi yamna laibak thibani Manipur da BJP amadi tusina balaingak anirak sujilak labani Manipur da maraibak macha khandoknabagi Tabak amata paikhalamdana lakhiba Congress na matamatamgi yana bohonaduna state asida ngasi achoba wathok ama oiraklibani masi pumnamak Congress na toramba adugi mahaini Manipur da mitop ka hena changsilakle drug ki lamdam oirakle yalhomi singda achoba chaithing ama piraklagani khambadagi BJP gi chusina balenga na English ngani konithogi August manga da assembly da pukatuna NRC Manipur chanagadabani haina resolution lauki matam aduda Congress ki MLA sing yaukhibani mahakna makhatana hai
BJP chungsinaba lengakna lisingani kunmarida Assam lawba warip adu amuk hana reform tawkhibani NRC Tounaba National Population Register NRP mathau tai maduda census ki mathau amuk tarai census ta yengadoribani Manipur gi Chief Minister na haikiba wafamda lana sanduknaba honabasi CM gidi NRC gi damak seminar fa pangthokani haribani masigi chana kanglon chumna Jattaba Yaroi, BJP National Leaders in Asu, India dagi, Mitop Kandonaba Kana Honaduna Laglibani Haba Wapam Kayasu Fondorakli. CM the point Tarai Alba Memorandum Pising Cray. Tronglaw Wiki Mihara Masung State Asida Hosik Toliba Hingsagi Todoksing Asiga Marie Lenana, Langdai, Kangsuna Hana point Tarai Alba Memorandum Amat Chief Minister Yunam Kemsan the Pising Cray. Malom Dagina my Trump Hobby Labor Tongan Tongamba Club Amasung Maraba Baby Singapulaga Semba Langdai Kangsuna Hagi Convener Koisnam Bima Devina Kudik Piraga Chief Minister the Pising Kibab Memorandum Adu the Yariba Maruiba Waro Singde Tronglaw Wiki Todogamasung Masiga Manaba at a Todoksing the Cheneriba Militant Sing Unlawful Activities Prevention Eki Makada Faraga Matik Chaba Jarak Fangadabani Terrorists in Itatatana attack Jatarapam Pumsing Matik Chaba Security Jackson Torang Local Kadabani Reserve Forest, Protected Forest, Wildlife Sanctuary Amadi, Wetlands in the Ayaba Yaudana Lam Kopchilibesing Tokadabani Satellite Mapping Survey to not Mapong Kayada Parks and the Hariba Poppy Pambising Makta Hanbagalunana, Poppy Tabada Generally Sing Pagadabani. Satellite data the Yumpamuraga, Komzalising Amagajama, but young Kamai Toy Matung Tarak Badat Masing Hingalakpa, illegal villas sing Miang Kangalok Tokadabani. Matam Jab Manaba cut off ear the Yumpam Oraga, Manipur National Register of Citizens update Togadabani. Komzalising Kolom Dogime, Hum the Gitora Kiba, Kanuki Irangasi, Mapa Lebaki could Yauraga terroristing. Micham Yangi Mayokta Chatarapatoni, Haiba Mayakshana Lautokadabani. Tronglaw Wiki Mihaki Matanga, Judicial Enquiry Tauraga Akaknaba Matangi Manung, the Chenariba Musing Faraga Cherak Fangangadabani. Mayum Make Hadolaga Lan Generiba Mupunama Akaknaba Matangi Manunda, Masamasagi, Mayum the Hanjan Hangadabani having a chimba Yauri. Ukhrul district Makata Nongmei Kapnaba Git Hawonkaya, Lieutenant Chatari. Manipur da Kuki narco terrorist signal lisangani kolom jogi me ohundagi landara kraba matungda makata na naga singna amu landabagi thawong chathari ngasi su Ukhrul district ki Runggoida naga amati Kuki singi marakta akan mamong da nomai kapnari handak litangi area da Kuki terrorist singna Imphal rom dagi Ukhrul tamna lapa micham yam da ambush tawduna asi ana kaya thokiba lekhrabani makata ba oina yumai thaba nomai kapnaba kaya thorakpadagi naga volunteer ama amasung Kuki terrorist ani sikiba lekhrabani ngasi su makha taba oina nakal anigi nongmai kapnabagi video sing social media da thaganarakli Ukhrul district ki Rungai village ta Kuki singna akan mamong da nongmai kapsinna landabagi thawong chathari hari thawdogadu da asok apan kaya yawba amadi misimina kaya yawbage habidudi chapchaba pau phamangamdri Kokomi gi team phugani haina lakiba amadi lauriba sing aduna karigi miyam gi mamang da thoktuna phamina duna wari sanana bahona driba karigi no haina CCSK na phondorakli Hauzik lamdam asigi miyam na maike khangna kangang na raba hiram khudimakta awatpa akaiba asokpa na thalaba phibam asida leriba lengak asigi masagi thodang thoram sing mating thokna tawba ngamnaba miyam gi oiba pressure ama piba chumbra haina khanduna kokomi na changsileba khongjang khudimakta CCSK na sagotuna lakli makata na su sagot kigani haina loop asina thadrokpa chirolamana hari chirolasana makata na haribana kokomi na changsilapa khongjang gi saruk ama oina haukiba apple konmangada lengak ta miyamgi khongchat haina mingthonuna Imphal East amasung Imphal West ki akwabida leriba apunba club amasung mairapai bi kayana saruk yaduna wahang tare yawa memorandum ama puduna lengak ta hakthingna natraga nakoina na hangbagi khongchat ama mapung phana pangthoki khongchat asibu thugaina ba honaba miyoi khutpu amana Imphal East amasung Imphal West ki mafam singda makhoi mi sing thadukna YouTube Facebook page kharagi influencer singa loktuna duna khongchat asibu saruk yaba lakiba micham yam singbu saruk yahandana amadi achoba khudong thiba thokna ba kana hona kiba manba thawuk amagi saru am oina aranba pau sandotuna miyam rakta charangna ba kaya thogan khiba galonena tanja aduda samu makhongda leramba kokamigi component body ama oina leriba Desamgi Hanigi President Mayangbam Somojit Metebu Faduna Puraga Kaitelda Atamna Hatki Hona Kiba Tawong Adu Quidigi Labak Tibani Taudoga du Loop Asigi Makadigi Awang Batak Noitaba Fondorakli Arubada Maruba Pau Amukana Pizari Kotu Amasung ITLF ki mathakta su moto lokhanaba Dist.Da wakat kray Kokomi gi team phugani haina lakiba amadi lauriba sing aduna karigi miyamgi mamangda thoktuna famina duna wari sanana bahona driba karigi no haina CCSK na phondorakli
Ukhrul District-Da Makhatana Nongmei Kapnabagi Thawong Kaya Leptri Chathari. Matang asida loyalam E-PAO na namitangi pao bibil lezari tabili bakutimapu amuka hina kurumjani.